Республикӑн кӑҫалхи бюджет тӑкакӗсем 1 миллиард тенкӗлӗх чакнӑ. Михаил Игнатьев финанс министрӗпе Антон Силуановпа тӗл пулнӑ май кун пирки калаҫса татӑлнӑ. Мускаври ытти тӗлпулусене правительство членӗсемпе ирттернӗ ларура пӗтӗмлетрӗҫ. Михаил Игнатьев пур тӗлпулу та ӑнӑҫлӑ вӗҫленнине асӑнчӗ. Кӑҫал бюджет парӑмне татмашкӑн уйӑрнӑ кредита парса татмалла пулнӑ. Тӳлев тапхӑрне тӑснӑ. Монохуласене аталантарма тата ҫанталӑк типӗ пулнӑран ял хуҫалӑхӗ валли уйӑрнӑ 721 миллион тенке те паян-ыран саплаштармалла мар. Антон Силуановпа ҫак парӑма 20 ҫулта парса татма калаҫса татӑлнӑ. Малтанхи 10 ҫул тӳлемелле мар. Малалла вара графикпа килӗшӳллӗн. Ҫӑмӑллӑхсене пула 1 миллиард тенкӗ перекетленет. Ҫак укҫана социаллӑ тытӑма ярӗҫ. Регионсен аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗпе Владимир Коганпа тара памашкӑн хаклӑ мар хваттерсем тӑвас енӗпе пилотлӑ регионсен йышне Чӑваш Ене кӗртесси пирки калаҫнӑ. Михаил Игнатьев пирӗн патра патшалӑх ҫурт-йӗр фончӗ программа ӗҫленине пӗлтернӗ. Унпа килӗшӳллӗн хваттерсене малашне тара илекенсене сутма палӑртнӑ. Анчах хальлӗхе пӗр хваттер те сутман. Мӗншӗн? Михаил Игнатьев правительство членӗсенчен ыйтрӗ. Мӗнле тата мӗн хакпа сутмаллине палӑртман иккен. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак ыйтӑва ҫӗнӗ ҫулччен татса памалла терӗ. Юрма агрохолдинг, Букет Чувашии тата Путь Ильича агрофирмӑсем пурӗ пӗрле 1 миллиард тенкӗлӗх кредит илеймеҫҫӗ. Россельхозбанк ытла пысӑк салук ыйтать е документсем тӑратнӑ пулин те укҫа пама васкамасть. Ҫакӑ ӗҫе тытса тӑрать. Путь Ильича хуҫалӑх ферма тума укҫа илесшӗн пулнӑ. Халӗ витесене хута янӑ ӗнтӗ. Выльӑх-чӗрлӗх илме укҫа кирлӗ. Михаил Игнатьев Мускавра Россельхозбанкӑн правлени председателӗпе Дмитрий Патрушевпа тӗл пулнӑ май мӗнпур ыйтӑва уҫӑмлатнӑ. Халӗ ертӳҫӗсен хӑш-пӗр вак-тӗвек ыйтӑва ҫеҫ татса памалла. Калӑпӑр, Путь Ильича хуҫалӑхӑн халиччен илнӗ кредитсене мӗнле тӑкаклани пирки документсем тӑратмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.